Кытын ай тон? Тяни али татчы. Мон татын, мар луиз? Мон тыныд калоша басьтӥ ай. Мар юри татчы лыктон-а, мар-а, калоша басьтыны? Алнашын, Ижевскын уг сюра мар-а вал калоша? Такемысь басьтыны. Татчы, пе, башкиръёс вайиллям тани калоша но. Синпеллы шуыса басьтӥ ай. Вот сэре дорын ужаны кыӵе умой луоз, о. Пудо доры но потод, картошка кутыны но яралоз. Ме ни, ме, бертам. Бон мар, мыскылляськод-а, мар-а, Мила? Пичи уг та, уг тэры. Детской басьтӥ мед ук. Уг тэры? Уг. Бон кытчы со быдӟа пыд будоз меда, о? Бон мар, гуртын будӥ ук. Ветлӥськод вал, пудо улляськод лысву вылтӥ. Ӟазегъёсты келяськод, уриськиськод бакчаын, мар, кутчанэз пӧзьтыса ветлӥд. Гольык пыд ветлӥ, вот ик пыдъёс будӥзы. Гольык пыд ветлӥд? Бен, али верасько ук, а мар гуртын? Гольык пыд, конечно. Тон лучше штантэк ветлы вал.